Malawi Today. The DC mwana woopsa kwambiri, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndikufuna ndipereke warning kuboma la Malawi komanso chipani cha MCP, kunena kuti ine siwosewera naye. Ngati mmasewera ndi ma activist ena ndikumagula ndi ndalama, not me. Ine siwopanga naye zachibwana. Pali siku limodzi limene nditi ndizakuyaluseni ndipo simuzakhulupirira yayi. Izi zomapotoza ma audio anga ndikumawalembera mawu kumanena kuti Boni Kalindo watukwana Atupele Muluzi, Boni Kalindo wanena kuti ati Mutharika sazawina, Boni Kalindo wanena kuti Mutharika azamwalira. Zimenezi ndi zopusa kwambiri. Ndikufuna ndikupaseni warning inu akuluakulu wa ku MCP komanso media team yanu yonse kuti ndinu makape kwambiri. Ine sindinayambe ndatulusapo mawu olemba, ine ndimachita kutulusa audio, ndipo malo amene ndimakhala ndimachita kukuwuzani. Ndipo ine sindimayendanso ndi bodyguard yayi. Ine ndine munthu woopsa kwambiri. Mukapanganane masewera mupita nane, ndipo wina wa inuyo akapanga masewera pa 16 September sakafika iyayi. Mizimu ndiyokwiya ndi kale. Ndipo ine ndikufuna ndikuwuzeni, kupanda malemu Chilima komanso UTM yonse, inu makape inu simukanakhala mboma yayi. Musamanyade lero ya anthu ifeyo tavutika kwambiri, ena ife kumakupangirani kampeni. Anthu ali ku UTM aja achina Patricia Kaliati aja azunzika kwambiri limodzi ndi malemu Chilima, amaenda pena paliponse mwana amene ujayo pena paliponse amaponda. Ena simmaziwanso kampeni olokulankhula mmalankhula ngati muli ndi mandanda wotcha mkamwa, kumakulepherani kuti mulankhule, kumalephera anthu kuti akulandireni pa sonkhano. Unali malonda iweyo, malonda ovuta kwambiri kugulisa. Lero limwachita employ anyamata anu zisiru zinzanu zomalandira mazipasa ma 100,000 kwacha pa siku, ma 50,000 kuti azilimbana ndi opposition komanso azipereka propaganda yolimbana ndi Boni Kalindo. Kunalitu anzanu, koma lero tikunena pano kulibe. So ngati mwasowa zochita, boma lakulepherekani ili likusowa mafutali, ili likusowa ndi gasi yemwe, gasi, fetereza, mankhwala muzipatala, musamalimbane ndi ine. Inu mukanangochita concentrate pazokuti Amalawi amve kukoma. And ngati pali boma limene lapangisa Amalawi kumva kuwawa kwambiri ndi boma la MCP limene munati mukayime apopo anthu azikuvoterani panzere. Tikati a Electoral Commission alole kuti anthu azivoteredwa wina panzere mmene zimapangikira ma primary amene ama azipani zosiyanasiyana. Iweyo Chakwera ukanayima wekha amene ndi abale ako ndi anako popanda wina ache kukuyimirira kumbuyo kwako. Izizi ndi chilungamo chake. So musamaononge nthawi yanu ndikumapanga propaganda ndikumanamiza ziko. Boni Kalindo has said this, Boni Kalindo has said that. Ine ndimajambula audio, sindilemba china chilichonse. Mukampeza munthu atalemba chimene zozo pa Facebook kaya pa chani, it's not me. Ine ndimatulusa audio ndipo ndimakuwuzani kumene ndili. Mwamvesatu eti? Sinimaopa wina aliyense yayi. So ngati uchisiru wakukuchulukirani kwambiri, uchisiru wanuwo musamapange ndine. Chiseko chakupanani. Mukanakhala ena madolo mukanangochita resign ndikuchoka bwinobwino, koma vuto lake chifukwa cha mwina cha njala, njala imene mwayichita create umphawi, ndifa cha anthu mwina amakusatirani ndi awa mukuwazuza anthu kumangochi uko, achinyamata kuzunzika kubwera 3 am kuti ati akadye ndi president ndikuyambanso kuwamenya, nkhalamba kuyamba kuzimenya, mafumu ena kuyamba kuwazunza. Kampeni ngati iyi tayionapo ife over the years, koma sitinaonepo manyaka a kampeni ngati imene iyi. President ndi president kumangogawa ndalama. Ndipo ife Amalawi tili ndi vuto kwambiri, timasusuka pa zinthu zimene sitiyenera kususuka. Kumakhala ngati mwina mmakwathu sitimadya. Lero kumakazunzika kuchikokobe uko, kumakamenyedwa, kumayikidwa pa line, kumazunzika, kumakhala ndi njala tsiku lonse chifukwa chofuna ati kudya ndi president, ngati mmakwanu simmadya, chifukwa chofuna kulandira 50,000. 50,000 so masiku ano ndi chani? Ukungogulirapo mwina shuga mmodzi ndi buledi basi, 50,000 yatha. Ndi dziko lomvetsa chisoni ilili kwambiri. So mukafuna kulimbana ndi ine, mupita nane. Anzanu ena ambiri anapitatu. Mupita nane, ndipo ndikuwuzeni, mizimu ya kuchikangawa ija ikukanthani kwambiri. Ndipo zimene ziti zizachitika pa 16 September, kaya mufuna muzabere, muzaona zoopsa kwambiri, chifukwa mizimu imene ija izayenda muziko lino pena paliponse, makamaka mzimu wa Chilima uzakubandulani agalu inuyo. Munali ndani inuyo? Simukaziwa kuvala, munalibe ulo galimoto. Magalimoto amene mukayendera mastauti, magalimoto okutha kalekale. Lero limwamba kumakwera zimagalimoto zopuma, ndiye mukuona ngati basi you are there forever. Palibe, whether you like it or not, anthu Malawi muno sakukufunani ndipo adananu kukhosi kwambiri. So do not waste time creating stories about Boni Kalindo. Ine ndimayimirira Amalawi osauka, ndipo Amalawi omwewo ngati sakundifuna azandiuzanso, chifukwa iyi si ntchito yoti yolembedwa. Iyi ndi imene anandipasa Mulungu, ndiziyalankhulira Amalawi amene ndi ophinjidwa, amene ndi ozunzika, amene alibe, ali ndi mawu koma alibe kuthekera kuti angamveke. Ndi amene ndimawayimirira. Sinimayimirira makape ngati inu okuba inu, yayi. Makape ngati inu amene dziko lakulephererani kuti mulilamule bwinobwino, ndi zisilu zanu za media zokuti muzichita muzipereka propaganda against Boni Kalindo, ndi zakuyalusani koopsa. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni, mukapitiriza zimenezi, nditulusa ndodo, ndiye ndizichita kuyiuza ndodo kuti pita ukabandule wakuti izibwera ndodo ndikukulowa mtima mwako. Ine sindimafuna zopusa ya. Do not create issues about me. Ine sinalankhulepo audio yomutukwana Atupere Muluzi, sinalankhulepo audio yonena kuti Peter Mutharika akumwalira, azalephera zisankho. Inu ndinu zisilu kwambiri. Ngati mmasewera ndi anthu ena, muzisewera ndi omwewo. Ineyo ine ndine woopsa kwambiri, mwana wa kumulanje kwanjeza tiye Mabuka, ndipo pakwathu ndi paboma pa polisiso. Ngati mukundifuna, mukonzanso kufika kuwatuma apolisi anu kuti abwere. Pajatu ndatenganso nthawi wosanditengatu. Sinimapanga zachibwana ine, sinimaopa olo ame, sindiopa, sindiopa ine. Ndimanena chilungamo ku chilungamo, chifukwa ngakhale ku army konko asilikali akuzunzika kwambiri. Ngakhale ma house allowance alibe, china chilichonse alibe, akuzunzika kwambiri. So mukati muli ndi maplani anu okuti ati muthane ndine, muyimbe foni mundipeze. Ine sinimadandaula ya. Mwatuma zisilu zinzanu zazikwanje kundisakasaka, mwapanga maplani anu ofuna kundipha, koma mwandilephera. Ndikufika pakano pa 16 September andilipo, ndipo ndizakuwuzaninso kuti amene mmafunafuna uja ndine. Ndipo ena anu muzanya, muzaona zimene ziti zachitike. Ndipo olo kuti ati mupange maplani anu obera, pangani maplani anuwo, koma Mulungu achi amene ndikumuziwa ine ndi Mulungu woopsa kwambiri, adzakukanthani. Lero tikukambirana nkhani ya nyanja ya dziko la Malawi, osakhala nyanja ya MCP kapena ya Chakweratu ya nyanja ya dziko la Malawi imene yakhalapo kuchokera mmene dziko lilinabadwira kuzafika lero, ndipo kuchokera President Kamuzu, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika, Joyce Banda, Peter wa Mutharika, nyanja iyi ya Malawi yakhala ili ya dziko la Malawi. Ndipo ngakhale maiko osiyanasiyana, including America, United Nations, mabungwe ngati amenewo, European Union, akudziwa kunena kuti nyanja imeneyi ndi ya dziko la Malawi. Koma tikunena pano, Amalawi, ndafuna ndikuwuzeni, zinkamveka ngati ndi manong'onong'o, zinkamveka ngati ndi nsanje, zinkamveka ngati ndi ugogodi. Tikamakuwuzani kuchokera kwa Bakili Muluzi, Mtanyiwa, ine kunena kuti dziko la Malawi kuzera kwa Lazarus Chakwera agulisa nyanja ku dziko la Tanzania, asinthisana ndi mafuta. Ena ankanena kunena kuti chimenechi ndi chachamba, ichichi ichi ndi chisiru, ichichi ichi chimene chichichi chadya kokeni, ndi chinthu chosaphunzira ichi, tachionene na chimutu osaphunzira na magarasi. Lero is now official kunena kuti nyanja ija ndi ya dziko la Malawi. ija yapita. Inu munayamba mwamvapo over the years bungwe lina lililonse la azungu likumanena kuti nyanja ya dziko la Malawi ndiyogawana ndi Tanzania? A dziko la Malawi latulusa sinawo statement yoanamiza Malawi kunena kuti dziko la Tanzania ndi la Malawi akuyenera kugawana nyanja, chifukwa chonena kuti tifuna tiyang'anire za chilengedwe komanso kuwapasa ma anthu amayiko awiri amenewa kuti azikhala mu mtendere. Kodi nthawi imene ijayo Kamuzu alipo, Tanzania ndi Malawi amamenyana? Bakili alipo, Tanzania ndi Malawi imatibulana? Bingu alipo, nyanja inali ya ndani? Nanga Joyce Banda, nyanja inali ya ndani? And even Joyce Banda went very far ndikukalankhula ni mayiko zokhuzana ni nyanja imeneyi. And all along Tanzania has been respecting the government of Malawi when it comes to this lake. Koma leroli anthu awawa manjanjawidi ayigulisa nyanja ijayo chifukwa cha uchisiru wokuba, chifukwa chosowa zinthu. Apita akayigulisa nyanja ija kuti kusinthisana ndi mafuta. Ndipo nyanja imeneyi inapita kalekale, chifukwa tinaona dziko la Tanzania likumanga zinthu zosiyanasiyana mu nyanja imeneyi, komanso kuwalola army yakumeneko, army tu ya ku Tanzania, ndikumachita patrol nyanja imeneyi. Siku linanso muzamva kunena kuti dziko lonse lapita. Even ukuku ku Likoma Island uku, musayembekezere Amalawi kuti kuli zabwino. Nyanja Likoma Island ija inagulisidwa kalekale ndi dziko la Malawi. Mtsogoleri ache ndikukhala mtsogoleri wolephera, Chakwera, amene akufuna kuti china chilichonse akamachoka pa udindo apapa chizikhale kuti chinagulisidwa. Ndikufuna ndikupempheni inu amene mukubwera kuti muzayang'anirenso dziko limuzakhale mtsogoleri, nkhani ya nyanja si nkhani yokambirana. Olo munati mwafunse ma president opuma awawa, nkhani ya nyanja palibepo zokambirana. Nyanja ndi ya dziko la Malawi. Tafuna ndikuwuzeni zimene zozo, palibe zokambirana. So kaire tili ndi army yathu makape amene ango amagwira ntchito ngati andale. Tili ndi apolisi athu makape amene akusogoledwa ndi makape amene akugwira ntchito ngati andale, kumagwira ntchito ngatinso mwina ndi a MEC, kumagwira ntchito ngati kapena akuyimirira MCP. That is why this country will not go anywhere. Zinthu zikuwonongeka munomo, andikosala kunde kuti azatiphapo, azatipha tonse muno mMalawi, monga amene kumafunikira kuchitika ngozi last week. Amalawi, ndafuna mudziwe kunena kuti mMalawi muno azaumoyo ndi boma komanso andale atakhala pansi anagwirizana kuti akagule katemera wachiwewe, kuti aliyense akhale ndi immunity muthupi mwace, kuti galuja akakulumani inu musamagwidwe ndi chiwewe. Katemera ameneyo maiko ambiri alipo, ndipo atagwirizana anapeza kampani ina imene anayipasa ma contract ya ma billions, almost 98 billion dollars, imene anayiuza kuti akagule mankhwala akatemera wachiwewe amene galu akaluma, kaya ndi kuNsanje, kaya ndi kuChitipa, wherever you are, kuNkhotakota, kuSalima, kuChikwawa, kuMwanza, galu akakulumani iniyo mukhale wotetezedwa. Ndipo katemera anagula wochuluka kwambiri awoyenerera population ya muno Malawi. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti katemera uja atapita ma experts kukamuona, apezeka kuti ndi katemera wa agalu, si katemera wa anthu. Katemera amene wagudwa, amene ali ku medical stores kapena ali ku bomako, ndi katemera wa agalu, si katemera wa anthu amene anayenera kuti akalasidwa anthuwo azifa, ndipo kukanakhala imfa zoopsa. Tithokoze ma experts amene amakhuzana ndi za umoyo, anapita kukachita inspect because rolling out ya campaign imene inayenera iyambe wiki imene ikubwerayi. Koma atapita last week kukayang'ana, apeza kuti katemera uja ndi wachiwewe, ndipo anadabwa kwambiri ma experts iwo. Koma nkhani imene ikusungidwa mwachinsinsi, chifukwa paja ili ndi boma lopusa kwambiri, atsogoleri ofoera amene amanamizidwa kuti ta ifeyo tili ndi fetereza, koma kampaniyo ndi yaku butchery. Ife tili ndi fetereza, koma ali ku pharmacy. Aberedwa kwambiri ndi Bridgin Even Foundation, kumaanamiza tikuti kupasani fetereza, koma anthu akuapweteka, akuanamiza. Leronso boma la Malawi laberedwa ndalama yokwanira 98 billion US dollars imene anafuna kuti akagule katemera, katemera amene anayenera kuti anthu azirasidwa powateteza ku agalu. Lero malo mokuti mupange zinthu zoyenererazo, chifukwa cha mtima wokuba, kufuna kubera ngakhale zisankho, lero anthu akungokuberani mosiyanasiyana. Ziko lomvetsa chisoni kwambiri, ndipo tithokoze Mulungu kuti ziko ili amalikonda, chifukwa katemera amene akanayamba akanapha anthu ambiri, ndipo tikanapululuka anthu chifukwa chosaziwa, kayekaye azimayi ndi ana, mmangosusuka china chilichonse. Paja ziko la Malawi ndi ziko lophweka, kumene amati akapanga katemera kuyesera ndi kuno, ndipo amalengeza pa wireless kunena kuti ziko la Malawi ndi lamwayi. Kuteko akanalengezanso chonchi kuti ziko la Malawi ndi lamwayi, lasankhidwa kuti likhale pa ndandanda oyesera katemera amene galu akakulumani simuzakhala ndi chiwewe. Ziko la Malawi lokondedwa koma ndi Mulungu, ndipo ndikukhulupirira kuti pa 16 pa kuchitika zinthu zimene inu Amalawi simuzakhulupirira, simunazionepo, koma muzaziona, chifukwa mzimu uja wa Saulo Chilima ndi anthu anafa kuchikangawaja ndi olusa kwambiri mizimu yawo, ndipo muzaona zinthu zoopsa. Wina akapusa, blood will be shed. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.